Merhaba. Kar kristallerinin hiçbirinin diğerine benzemediğini duymuşsunuzdur. Bugün bu konuyu biraz daha genişleterek şu soruyu soracağız. Acaba bu benzemezlik, birbirine benzememesi atomlar içinde geçerli midir? Aynı elemente ait herhangi iki atomu alıp incelesek, acaba bu atomlar birbirinin aynısı olabilir mi? Atom yapısı temsili şekilde görüldüğü gibi eksi yüklü elektron ve çekirdekten oluşmaktadır. Çekirdek içinde ise artı yüklü proton ve yüksüz nötronlardan oluşmaktadır. Her ne kadar bu şekilde temsili gösterilmiş olsa da atomun gerçek görüntüsü bu kadar basit değildir. Fakat bunu bir kenara bırakıp biz konumuza odaklanalım. Şimdi bu konuyu, yani atomların birbirine benzeyip benzemeyeceği konusunu bilimsel olarak inceleyen bir makaleye bakacağız. Makalenin konusu şu: bir elementin herhangi iki atomu birbirinin aynısı olabilir mi? Cevabımız hayır. Aynı kimyasal elementin iki atomu tipik olarak aynı değildir. Her şeyden önce bir atomun elektronları için bir dizi olası durum vardır. Aynı elementin iki atomu eğer elektronları farklı durumdaysa birbirinden farklı olarak düşünülür. Bir bakır atomunun uyarılmış durumda bir elektronu varsa ve başka bir bakır atomunun tüm elektronları temel durumdaysa bu iki atom birbirinden farklıdır. Uyarılmış bakır atomu elektron temel durumuna geri döndüğünde biraz ışık yayacak ve zaten temel durumdaki bakır atomu ise yaymayacaktır. Bir atomdaki elektronların durumları atomun yaşadığı kimyasal bağın doğasını belirleyen şey olduğundan aynı elementin iki atomu farklı hallerde iseler farklı tepkimelere girebilirler. Bir reaksiyonu tam olarak tanımlamak ve tahmin etmek istiyorsanız hangi atomların dahil olduğunu söylemek yeterli değildir. Ayrıca atomlardaki elektronların iyonlaşma ya da uyarılma durumlarını da belirtmeniz gerekir. İyonlaşma, fizikte atom ya da moleküllerin elektron kaybederek ya da kazanarak iyon durumuna gelmesi demektir. Örneğin nötr bir sodyum atomu, iyonize bir sodyum atomundan çok daha şiddetli bir şekilde suyla reaksiyona girer. Burada nötr sodyum atomuna örnek olarak sodyum metalini örnek verebiliriz. İyonize olmuş sodyum atomunda da sofra tozunu örnek verebiliriz. Demin de belirttiğimiz gibi nötr sodyum atomu, yani buradaki örnekte sodyum metali, iyonize bir sodyum atomundan yani sofra tuzundan çok daha şiddetli bir şekilde su ile reaksiyona girecek. Görüldüğü gibi iyonize ya da nötr olma durumu da atomlar arasında ayırt edici bir durum. Peki ya aynı elementin iki atomunun da elektronları aynı durumda ise? Öyleyse bunlara aynıdır diyebilir miyiz? Hala aynı değiller. Aynı elementin iki atomu elektronları aynı durumda olsa bile farklı hızlarda hareket ediyor veya dönüyor olabilir. Daha yavaş hareket eden atomlar kararlı bağlar oluşturmak için zamana sahipken daha hızlı hareket eden atomlar bu kadar kararlı bağlar oluşturamaz. Örneğin katı demirdeki atomlar yavaş hareket ederken sıvı demirdeki atomlar hızlı hareket ederler. Yavaş hareket eden bir kalay atomu hızlı hareket eden bir kalay atomundan farklı davranır. Peki ya aynı elementin iki atomunun elektronları aynı durumda ise ve atomlar aynı hızda ve hem hareket ediyor hem de dönüyorsa, öyleyse bunlara aynıdır diyebilir miyiz? Yine de hayır, yine de aynı diyemeyiz. Neden? Bu tür iki atom temelde kimyasal olarak özdeş olmasına rağmen tamamen özdeş değildirler. Atomda elektronlardan daha fazlası var. Örneğin çekirdek de var. Bir atomun çekirdeği birbirine sıkıca bağlanmış nötronlar ve protonlar içerir. Aynı kimyasal element farklı sayıda nötron içerebilir ve yine de aynı element olabilir. Aynı elementin farklı sayıda nötron içeren atomlarına izotoplar diyoruz. Şekilde de gördüğünüz gibi hidrojenin 3 adet izotopunu görebiliriz. Bunların her biri birbirinden farklı. İlgili izotop bir atomun kimyasal olarak nasıl tepki vereceğini etkilemezken atomun nükleer reaksiyonlarda nasıl davranacağını belirler. Dünyadaki en yaygın nükleer reaksiyon radyoaktif bozulmadır. Bazı izotoplar çok hızlı bir şekilde diğer elementlere bozunurlar ve radyasyon yayarlar.
Fakat diğer izotoplar bunu yapmaz. Bu da ayırt edici bir özelliktir. Bu nedenle farklı sayıdaki nötronlar da atomları birbirinden ayıran bir özelliktir. Peki diyelim ki olmaz ya, iki atom aynı element, elektronları aynı durumda, aynı hızda seyahat ediyorlar ve bu da çok düşük bir olasılık bu arada. Hatta neredeyse olmayacak bir durum. Ve diyelim ki bunların hepsi var ve dönüyorsa aynı sayıda da nötronları var. O zaman bunlara da yine aynı diyebilir miyiz? Yine cevabımız hayır. Tıpkı elektronlar gibi çekirdekteki nötronlar ve protonlar da çeşitli uyarılmış hallerde olabilir. Ek olarak çekirdek bir bütün olarak çeşitli hızlarda dönebilir ve titreşebilir. Bu nedenle her şey aynı olsa bile örneğin iki altın atomunun çekirdeği farklı uyarılmış hallerde olabilir ve nükleer reaksiyonlarda farklı davranabilir. Durumu kısaca ifade etmek gerekirse, aynı elementin iki atomunun tam olarak aynı olması çok zor, neredeyse imkansız ve bunun ispatlanmış bir örneği yok. Bu az önce gösterdiğimiz makalenin yazarına göre aslında bir grup atomu özdeş olmaya çok çok yaklaştırmayı başarmak bile Nobel ödülüne layık bir çalışma olur. Buradan bu çıkarımı yapabiliriz. Hiçbir iki atomun birbirine benzemediğini, aynısı olamayacağını söyleyebiliriz. Bir sonraki adımda şunu sorabiliriz. Protonların içindeki kuarkları düşünelim. Acaba aynı elementin atomları için bunlar da birbirinden farklı olmayacak mı? Yani işi bir yazarın bahsetmediği bir konu bu. Kuarkları, yani protonun, nötronun içindeki kuarkları düşündüğümüz zaman bunlar da birbirinden farklı olmayacak mı? Biz olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla iki atomun birbirine benzemesi mümkün görünmüyor.